نسيني الدنيا، نسيني العالم، توبني حبيبي وسيبني اقول لك احلى كلام. لا الف في الدنيا، لا الف في العالم، مش ممكن زي غرامك انت داير. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية دي، لو ثانية انا ببعدك برجع مشتاق عليك. Все будет хорошо, ты знаешь, что здесь есть люди, которые тебя любят. Чёлок, Андреас, и мы желаем тебе всего самого наилучшего и только. Я очень надеюсь, что все будет хорошо. Я безумно благодарна Всевышнему, Алхамдуллах, у меня есть такая хорошая подруга, как ты, и я клянусь, желаю тебе всего самого лучшего и всегда буду желать. لو ثانية أنا ببعدك برجع مشتاق عليك، يومين خليك وياي.